Ingatagin mo yung salita. Dali. 1, 2. Dito tigil 1, 2. Para ayun ka. Lalo. Mas malaki yan o yun? Mas malaki ata yun. No? Hindi, mas malaki yun. Dito. Yung nandun. Ay, ito pa nilalaki. Ayun na, okay. Kaya malupit. Okay. Live show. Hard game. Okay. Teka lang. Dalawa. Don't take my virginity away, you bastard. Ayaw hinga. Tara, pasok natin yung isa. Babae naman yun. Humihiga na. Bakit pala yung dagan yun? Ngayon naman yung leopard doon. No. Binidyo mo?